Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gila lah, Sar. Kibur ya, Min. Di masalah yang Sar. Aku nggak tibi. Tahu ya, Min. Kemarin aku udah dateng. Tak kira pun beda. Beda ya, Min. Santai gilur. Kemarin lah keluar aku tak kelebun. Ngomong ngerokok rasa. Sekitar pantan di PC saya beli rokok. Iya, ada aku ngerokok. Bah, ada main rokok, Min. Main boleh tak ada, Biban, Min, rokok, Min. Cia, Min. Ari ya di mata Sar. Kayak motor kan kok. Bah, aji mela buka, Min. Ari ya bingkoy coba gelu Sar. Takut kada luar sa. Dah iya. Pakai luar sa ada remah. Jeklah mun samin re la brukong ongku lek tapale on sura caca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Malah kompor kapi kan. Gema sawir mat pelor. Tahu teretan. Mat pelor sawir ku cak. Tak bisa hadir ku cak sake. Bah, sakit apa Jan Sar? Mayun pas nyung ah. Tak jian nah. Aku tak langkong. Serojo teku kan ko jan. Bah, nggak bisa. Sakit apa cuma mataning dekku? Mau cak temu tul butul jan, Min. Iya repot ki, mun dah iya teretan. Iya mun beda luar tulbu tu. Mun pas beda dalam. Tak pas usahakan, tat magi leber. Iyong, ku tanya. Dul, kau cuma sepedaan rapi ya, kalian beli. Sekecil gitu. Apa? Ada sepedaan siapa? Benih sepedaan bean sudin laksar ya. Saya kuat tadi tak ada bensin dah Dul. Karena kau ni, semula lah kau tandem. Iyalah. Tu lihat mangkat kontak kecekak. Dul. Ya aku bersih kaca-kaca. Dul. Samin moncan korok yang berukong, Dul. Bah, ada iya ternyata. Ijak nyambi rokok, Dul. Ken pas ngampung ke sengkok, Dul. Aji pun ni segala andu kali, Dul. Ken cek sekut, Dul. Pasti kita nyaki, Dul. Pas mau cak rokok matuan. Tuh, tak iya Sar. Watang sepeda lah yang jam dia. Arya bener jan bean Sar. Arya benikun sekali andu kali sing jam. Lecik sekut deh. Ken kun ledek rem masih ngojak Sar. Cek lah sakanjaan. Dah ya. Tahu, Dul. Kau mata ekdep, Dul. Mau kesamin, Dul. Kelangkong ya Tren. Iya. Wah, gila lah kena. Gila lah Bun. Bun. Oke ngi anu kejedengnya. Iya kan? Kampung jedeng. Lawat. Durma ya kening tahan Bu.
Iya kalah kalah Iya. kalah. Iya. Terus ya kok. Dulu koki ngalah rokok ya le. Tahu cek. Iya bu. Kak, ya, punya apa Redina ya? Apa? Ari kira munyin apa? Munyin kata apa munyin apa dia ya? Mak Ben Bun. Iya le. Le. Nah, tos nak. Mak sabun ro kare sakone le. Dek lo macaritaan. Aduh. Payah. Anu Bun. Duh, pagi buru Bun. Tu lihat bini ya le. Le tak kun berian kabun sabun. Munter o teti umar kanjeng Nabi sisan porna. Tu lihat bini. Ngerti? Ben pole pas kun ikebaya apa? Di andin kakek ji. Masa aku nih kebaya kami melolo le. Beni apa le? Aku sampai kering. Aduh. Payah omku. Kelebun mak bisa tahu ya. Sini kok ntar gua kena dulu Bun ya. Iya lah. Lah kok mulai kade dulu ya? Abu dah mana teretan? Kok buru bola nih ya? Budi andi pentingan kok. Ya, Iya lah teretan tulis. ya kok mulai kade ya? Ya. Lawan teretan. Iya. Aduh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ya rokok le kedua ya. Buat coba lagi. Meminta sih kan tang deki malam dan apa le. Jadi mungkin selain tak apa lah. Suruh nanti bi. Oh, dah mah dulu bekele. Mau lebun ke burung cak buru bun. Iya lah tak apa aja. Tak kapra lah kena dan pakai. Sar, berapa kau ngampung rokok? Bah, aja kan beda nih buan min. Di tadi pelantai buka ruas kami santai luang sekali deh ya. Di kampung Andi. Iya min. Kak kiri ya boleh burkong. Cek dah ya ramun sakanjan. Mana awet. Saling bahu membahu. Saya masih beda saling ngebantu. Munti bin berapaan beda. Cek ngampung ngakancan. Malahan kakire. Mun berapaan beda. Kuda bentuk kancan. Ya mun berapaan nada ya tak apa ngampung le. Mungkin ngampung ngamulolo le. Maki kucing tau le. Letak etos kakire.
Waspadalah terhadap orang-orang yang pelit, karena mereka lebih suka menyengatmu daripada memberimu apa-apa. Dan pesanku cuma satu buat orang yang pelit. Omonganmu kayak balon warna-warni, tapi sayang, isinya angin doang. Salam Setong Dara Tretan.